Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit, 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi. Ja, tikilluaritsi. Sisimiuni arsaattarfimmut massakkut immikkoortoq aappaa aallartippoq. Unammillutik N48 Nagdlunguaq Ilulissaniit aammalu B-67 Nuummiit. Immikkoortoq siullermi Nagdlunguaq marloraarluni siuaqqavoq. B-67 suli isertitaqanngitsoq. Massakkullu Nagdlunguaq periarfissarsiornerani eqqaasinnaarput tassa muminnermi taarsiisoqanngimmat allannguisoqarpallaaranilu arsartunik. Taamaalillutik isersimasut taakkua ingerlaqqillutik. Nagdlunguarmiut immikkoortoq siullermi arsarneq tigummilluaramik massakkut aamma soorlu taama aallarteqqinniartut, imaluunniit aallarteqqittut. Talerpianit qeqqanooraluarpaa aana massakkut Aputsiaq. Tiguniassaraa Niels Svane. Arsaq anisiinnaraa Nagdlunguaq indkast. Aputsiaq ingerlaniartoq B-67 pereeraa. Kaali Lund talerpiata tungaanut. Lars Erik utimut Kaalimut ingerlateqqippaat HB. Talerpiata tungaanut. Peter Leibart qeqqanut qutsiaakkut. Aputsiaq pereeraa. Patrick eqqorlugu. B-67 taama ingerlaannassaguni assut paatsuunngaqatigiittaqattaarnerat soorlu ajornartorsiutigilaassagaat isertitsiniarnissartik. Aana Henning massakkut siulliuffigivaa. Nummer 4. Morten Gade ingerlallualaaraluartoq kisianni akornuserneqarami Nagdlunguarmiut suulut. Aammalu tunniulluarpallaarnagu Morten Gade Nystrup. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Immikkoortumi siullermi tassa muminnissaq sioqqullugu pingasoriarluni oqaatsini. Suu. Imaluunniit iliuuseqarsimanera imaattorneqarnikuuvoq. Muminnermi dommeri oqaloqatigiittut tusaallatsiarakkit tassa oqaatsitigut mianersoqqussutit tamakkipajaareersimanerarpat taama oqaatsigalugit tassa tullinnguuttut naatsorsuutigissagunarpagut aamma sungaartumik allagartamik nittaatsivigineqassasut. Aap. Nummer 19, Patrick Larsen. Qeqqanoorsilerpoq. Qutsiaakkut. B-67-ermiut naatsorsornerloqattaallatsiaramikkit tamakkua qutsiaakkut qeqqanuukkat. Aamma eqqartorsimassavaat aamma Nagdlunguarmiut atorluarnissaannik. Uu, ala. Tassa immikkoortumi uani. Markus siulliungajavippoq. Immikkoortumi uani aappaani B-67 uteqqinniassaguni måli marluk. Imatut arsallaqqeqimmata aamma arlaatigut qanoq iliuuseqarnikkut tamanna immaqa aamma anguneqarsinnaagaluarpoq. Tassa iligiittut suleqatigiinnera taanna pitsaanerusariaqarpoq. Massakkut ataasiukkaartutut arsaq ingerlanniaqattaaramikku taamaammat iluatsinngitsooqattaarlugu. Kisianni assorsuaq namminera pikkunarpoq malinnaavigalugu. Tamarmik nukippassuit maannamut atorpaat. Aajuna saannguatsinni Niels Thomsen paarlaanissaminik oqariartuuteqarpoq. Carl Louis Sandgren. Takusinnaavoq uani oqaloqatigipallaarunanngillat arsaqatigiinnissaminnik B-67, taamaammat akunnattuungasaqattaarput. Arsarlu tiguagamikku salloqittaamaniarneq siulleq suliassaq. Renip avammut, aap, tassa taamak tunioraallugu pigaluarunikku. Tassa uku ullut siuliini B-67 arsarnera takoreerlugu suli pitsaanerusinnaavoq uanngarniit arsarnerat. Kisianni aamma tassa arsarnerlunneranut Nagdlunguup sulilluarnera aamma patsisissaakutsoorpoq. Periarfisseqqanngilaq eqqissillutik arsartaasertik tigunissaat. Peter Rosbach takanna nalavoq. Nagdlunguarlu taarsiilerluni aniartorpoq nummer 21, Hans Peter Bars. Iserlunilu nummer 18, Carl Louis Sandgreen. Aamma B-67 sorluunniit paarlaanissaminut piareersartoq, unamminermi siullermi qeqqani aamma regionsmesterskabernermi B-67-imi Nuummi arsarluaqattaaqisoq Mikki Brønlund. Isernissamini soorlu piareersartoq. Tassa iliuuseqartariaqarput ulorianarnerusumik saassussisarnissartik kinguneqartinniarunikku. Tuaviorpallaanngillat. Suu. Arsartut. Lars-Erik. B-67 ataatsikkut pingasut. Unamminermi tallimanik taarsiisinnaapput arsartunik. Suu. Ilaa. Ataaseq taarsereerpaat massakkullu pingasut. Tassa massakkut ukua isissappata pingasut tassa sisamat atoreersimassuaat. Suu. Anisussatut Morten Gade Nystrup. Aammalu Ken Jeremiassen, aammalu Henning Bajari. Isissapput Gideon Corneliussen, aamma Miki Brønlund, aamma Niels Patrick Jensen. Tassa naatsorsuutigisinnaavarput saassussiniarnerunissaat aallaavigalugu taamaalillutik taarsiilersut. Henning Bajari iserporlu Niels Patrick Jensen, aamma Miki Brønlund, aammalu Ken Jeremiassen, anilluni Gideon Corneliussen. Qeqqanut. Markus Jensenip målimiittoq Brian Rosing-Kleist eqquinnarlugu. Sinaatungaanut Carsten Møller Andersen. Gideon, taarserneqartut tassaapput B-67-imi Morten Gade Nystrup, Ken Jeremiassen. Ken Jeremiassen aamma Henning Bajari. Aamma Nagdlunguaq taarsiissallutik arsartuminnik piareersartippaat Bruno Sandgren. Minutsit maannakkumut ukua immikkoortut aappaanni ingerlanneqareersut arsartut nutaat isillattaalerput. Suu. Aappallassikkaluarpaat Suulut. Taarsiilerput. Aniartorpoq Peter Leibart. Nummer 11. Isissaaq nummer 10, Bruno Sandgreen. Toqqaannaq kinguarsimasumik talerperlermut Bruno. Tassa kisianni B-67-ikkut Nagdlunguakkullu uku formationit atukkatut suli taakku attappaat. Suu. Markus målmandi kiserngorukkaluarpaa kisianni timi atorluarneratigut takornarserneqarami. Taamaalilluni periarfissarsinngitsoorpoq iluamik isertitseriarnissaanut. Oo. Målspark. Gabriel Petersen. Brunomut, Bruno Carl Louis. Aputsiaq. Ukua aamma B-67 arsartuni isertitai sinaatungaaniittut takusinnaasagut, nummer 7-imi kiatilik Gideon Corneliussen aammalu nummer 18-imi kiatilik Niels Patrick Jensen. Unamminerni siuliini takutitsilluaqattaartareeqigamik. Niili aamma isaatitsisuullutik. Suu. Pissanganarpoq qanoq sunniuteqassanersoq B-67-imut. Suulut. Nagdlunguaq qulapputeqarani arsaq ingerlaterusaarpat. Tassa isumatusaarneruvoq aamma taamaaliorneq. Arsaq paarigallartillugu B-67 målernavianngilaq. Aamma ukua utaqqimaarnerusutut massakkut inissisimapput B-67. Suu. Siornatigut unamminerit siuliini ukua ullut kingulliit qiviassagutsigit aalarusaaginnaavillutik arsaaffiup iluani arsaqanngikkaluarlutilluunniit. Kinguninnaa tacklerpaa. Arlaleriarlunilu aamma oqaatsitigut mianersoqqusaareerluni Lars-Erik Reimer. Allagartamik sungaartumik. Tunineqarpoq. Tunineqanngilaq imaluunniit nittaaffigineqarpoq. Nittaaffigineqarpoq, ja. Mianersoqqusaallunilu. Suu. Carsten Møller Andersenip aamma qeqqanoorsinnaavaa. Qutsiakkut. Aana. Ala. Christian Evaldsen sukkut tamaani nueriataapallakkaluarpoq kisianni utaqqisimasoq. Joo. Kasper Bro Rasmussen linjedommeriusoq nappaavoq. Mikki Brønlund. Carsten Møller Andersen. René tikipallappaat. Assa. B-67-imi arsaq iluatsinnavillattaavaat inuttalerniarnera. Assut malunnarniarpoq massakkut aallartikkamilli Nagdlunguarmiut sukataaginnaavikkamik eqqissitinngivillugit B-67-ermiut. Soorluna qasukkalaaminnilaartut, aamma sungiusaasuisa assut eqeersimaarluartinniarsarisorujussuuaat. Suu. Kigaallissanngitsut ilungersuinnaavinnissaat. Arsaaffiup talerpiata tungaani Aputia Gabrielsen suli taakku innangavoq, dommerilli arsarneq ingerlappaa. Tassa uneqqugaluarpat aana nammineq aamma Nagdlunguarmiut ingerlatereerlugu sooq akeqqamik tigugamikku unitsissavaat, taama immaqa oqariartuuteqapajaarput. Nagdlunguup paarigallarami unitsissimasinnaagaluarpaa. Arriillinerani. Ajorsimagunannginnami Aputsiaq isersimaannarpoq. Carsten. SMS-ersinnaavusi 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu ateq naggataalu toqqarusutarsi. Tassa imaappoq KNR TV ukioq manna isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaanik toqqaasitsivugut, aqagu unammersuarneq naammasseriarpat taanna 5000 koruuninik kiisalu pokalimik taaneqarnerpaaq tuniumaarparput. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsutaasa qaavatigut 8 kroneqarpoq. Tusass Pluseqarullu tusassitaa imaqarnissaa isumageqqaassavat, taasinermi taasinerit atuutissappat. Taasisut akornanni makitsiumaarpugut. Makitaasoq iPhone XS, iPhone XS pinnakkumaarpaa. Tassa B-67 massakkut soorlu aniguiniarnermini arsarnerat. Offside. Utersaalaarami. Aniguiniarnermini arsarnerat tunioraannerat taama ingerlaannarsinnaagaluarunikku immaqa arsarneq sivisunerusumik paarissagaluarpaa periarfissagissaarnerulaarlutillu. B-67 nalutilluni periarfissarsiornialerpoq. Nutsutsippoq. Qeqqanuugaat kiamita siulliuffigissava, periarfissaq atorluartariaqaramik B-67 angummateqqinniaruni. Aana. Peter Rosbach peeraa. Bruno Perpa aamma utersaartoq Aputsiap. Tassanilu aamma aana målmandi kisermoortussanngorlugu Lars-Erik Reimer. Avammut Markusimut, Markusip iluatsinngikkaa. Assa. Arriitsinnerani takulaartigu. Utersaartoq. Sungiusaasut arsartutik pisassartorujussuugaat. Taanna uanga nutserusunngilara. Suu. Tassa taanna aatsaannguaq oqaatigisara ataasiakkaarpallaalaarlutik qaangiiniaqattaarnerat sanngequtigilaarpaa B-67-ip. Aamma aana siumuinnaq. Torfaknik. Aammalu målmandi torrallallugu annallugu. Qeqqanut. Nallunnguamut indkast. Arriillisinnaaneq takulaartigu Nick Reimer. Målmandi kisermoorukkaluaraa, målmandi aamma torrallallugu isikkaminik asserlugu. Annaappaa. Frispark. Nallunnguaq. Qeqqanut. Paggitassiissutigilerpaa. Qutsiakkut. Attorneqaranilu ingerlaannartoq B-67 siulliuffigivaa. Siumut, aana aappalussippaa René Eriksen Petersen kisiannilu Bruno, Karl Louisip arsaaraluaraa tunniutereeraa. Aana. Peter Rosbachip arsaq anisikkaa. Indkast. Qulaatigut, qeqqatigut. Nick Reimer, talerpiata tungaanut. Aamma iluatsinnagulu. Aputsiaq ingerlaqqippoq. Aallarluaraangami arsaaruminaattukasiugami. Suu. Sukkatsilluareerluni ingerlaleraangami aammalumi aana Suulut. Ungasianeersinnaavaa aamma. Kisiannili isimilluarpallaarnagu målmandip tigugaa. B-67 assut ajugaaniarnissaminut inissisimaniarluni ilungersornera annikiginalaarpoq. René Eriksen. Petersen. Ingerlanniaraa akungereersorneqarluni uppisikkamikku frispark. Niels Svane. Niels Svane. Tamatuma missaaninngaanniit aamma måleriartarnikuuvoq. Akungereersorneqarluariaruni målmandi soorlu ajornassagunanngitsoq. Aap. Målmandi imaluunniit Nagdlunguup kontrarnissaminnik oqaluttuukkaluaraat iluatsippallaanngilaat. B-67-imut indkast. Patrick arsaartereerluni. Soorlu kamaammilaaqqasoq. Ilungersorluni aamma arsaaqqippaa. Suulut. Patrick Larsen. Qeqqanut, naamik, toqqaannaq måleriaraluarpoq kisianni målmandi eqqorlugu. Anisoq. Nagdlunguaq saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissaaq. Patrickit pingasuugami arsaaffiup iluani. Arlaat Patrickeerneqartoq. Suu. Paatsoornalaarunarpoq atiulluni. Qutsiakkut. Qeqqanut. Målmandip tiguaa. Tassa. B-67 angummanniarnermini imaassinnaavoq aamma ulapippallaalaartuulersinnaasoq. Massakkut aamma arsaaffiup iluani inissisimanertik allanngortikkamikku assersuisut sisamanngorlugit. Suu. Tuneqqusaarlutik ingerlasoqannginnami Niels Svane taamaalilluni siumut tunisaqarani. Minutsit 73 soorlu pussunnerit. Aap, naatsorsuutigaluaratsigu oqaatsitigut mianersoqqussutit immaqa nunguutsereersimassasoq kisianni aputsiarama oqaatsitigut mianersoqquaa. Qutsiakkut. Uani Niels Patrick. Illoqattaarluni qeqqanut kisianni qeqqani aamma inoqarpallaannginnami. Qorsuppassuuppoq qeqqani. Suu. Målit illersortariaqaramikku soorunami. Aamma immikkoortumi siullermi B-67 takusaqarpagut. Suu. Amerlasuullutik illersuisartut. Brian Rosing Kleist siulliuffigalugu. Nunarpimmut, Nikkimut, Nikki. Iluatsinnagulu. Målmand tiguaa. B-67 taama oqartarneratut qummukarniarnermini arriippallaangajavippoq. Saassussininnguutissallugu inuit ataasiakkaarlugit taamaalillugit eqqoriaqattaaraluarpat iluatsippallaarnatigillu. Minutsit. Kakkak. Soorlu pussunneq. 75 ingerlapput. René. Patrick ilungersullaqqitsigaluni assut massakkut utaqqimaarpoq. Arsaq perianngikkaat akeraasa attoreertarpaat. Suu. Aamma ilimini tunisaqarpallaarani. Søren Kreutzmann. Markus Jensen. Nick Reimer misiliigaluarpoq. Kiiti tunigaluarpaa kisiannili. Arsaq. Assersorluarlugu anisiinnarpaa. Fire dommeri Jens Ole Geislerip. Takusinnaavarput aamma Patrick Uteri Frederiksen. Assaatigut Aak. Imaluunniit Talianinngaanniit. Aap. Aattoq taamaalilluni anillatsilaartariaqarpoq. Patrick. Utaqqivoq. Markus Jensen. B-67 taakku paarlaasarfiani ulapputigivallappat Patrick Frederiksen. Unamminerup siuliini assiaquteqarnikuugami immaqaana taanna kilernera ammaqqissimasoq. Niels Svane. Massakkut isiginnaarallarpoq B-67 arsalik sussanersoq. Taamaammat iluatsiffeqanngivippoq. Ukua minutsit qulit missaat sinnilaarlugilluunniit qaangiuppata unamminerup naammassinissaanut B-67 uteqqissaguni målini angummateqqissaguni nukipparujorujussuit atortariaqassavai. Suu. Nukipparujussuit atoreerpaat aamma qaavatigut. Ukua kisermoorpaa målmandi Aputsiap. Avalalluangaatsiarlunilu. Torrallallugu målmandip tiguaa. Illuatungaanut saateriapallassinnaanerpaat B-67-ip. Taakku tunigaluarpaa Patrick Frederiksen kisiannili iluatsinnagu. Atiata peerpaa. Nick Reimer tusiapput taakku. Siumut Patrickimut, soorlu siornganut nuukkaat Patrick. Maanna målmandip kisermoorpaa. Torrallallugu. Niels Patrickilu. Patrick Uterip Frederiksenip tunniussaa Niels Patrick Jensenip. Brunop assarlualaavillugu pivoq. Qeqqanoorsilerput. Aajuna Gideon Corneliussen kisianni Peter Rosbachip. Markus Jensen arsaq anisillugu. Paarlaasoqalerpoq Kaali Lund Matthæussen tusiappoq aniartorluni. Anfører pinnini nassaannaramiuk. Aamma ajunngilaq. Inissiipallanneq. Arsartut ataasiakkaat ilaasa paasilluarunanngikkaluarpat aana. Ai, ajappaa. Tunuaninngaanniit ajakkamiuk. Taamaalilluni Nagdlunguamut frispark aana arriillisinerani takusinnaavarput. Minutsit sinneruttut arfineq-marluk sinnilaarlugit. Dommeri ilassutai ilanngunnagu. Aamik. Markus Jensen. Suulummut, aana Suulummut målmandi kisermoortingajakkaluarpaa. Sakkortunaarlugulu. Nielsi målmandimut. Tassa B-67-ip naligiinneq naammagigaluaramiuk. Målinik marlunnik kinguaqqapput. Aamma B-67-ikkut taarsiinissaminnik piareersarput. Taarsiutissaat naammatsillutik. Carsten Møller Andersen anissooq iserluni Ivik Paulsen. Frispark. Kingusinaarpoq. Suu. Patricki. Paarlaasoqalerpoq, tassa taakku eqqaasagut. Carsten Møller Andersen. Ivik Paulsen. Paarlaapput. Qeqqanoornagu tunumuunissaa ilimanaq ussersorfigeriaramiuk tunuminiit. Suu. Aamma unamminerni siuliini Nagdlunguami saavani siukkaaqataasoq Nick Reimer maanna tunuarsimasuniippoq. Kaali Lundip anillannerani immaqa tunuanut pisimagaa. Carl Peter Street saavata tungaani arsarluni. Tassa Nagdlunguaq taama arsaannaruni periarfissinngitsuussavaa B-67. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann suli arsamik ingerlatserujoorpoq. Bruno Sandgren. Sisimiut ullut kingulliit pujoq seqinerlu. Anorlu avanneq. Nillasuttukasik. Suu. Aamma imminut inorsillugu. Jep. Nipaarulluta isigerujoorpagut saatsinni pisut. Saatsinni pisut malinnaaffigilaarpagut. Suu. Nagdlunguaq taarsiinialerpoq. Isertinnialerpaa Niklas Johansen. Anisussaq. Nummer 9. Aputsiaq Gabrielsen. Suli periarfissaqarpoq. Suulup qeqqanut. Christian Evaldsen malunnarpoq qeqqani arsarunnaarluni saamiata tungaani. Kinguarsimasupajaat. Suu. Inissikkunarami taamaammat. Au, ala, ana. Aamma. Suulut. Isertillugulu Søren Kreutzmann. Naqissusinnguatsiarpaa minutsini ukunani 87-ini ingerlareersuni. Nagdlunguaq aqagu G-44-lu finalernissaat. Uani takussuarput. Målmandip tigunngitsooramiuk. Aana. Suulut. Suulut inissilaaginnarlugu. B-67-imut uggornalaarunarpoq. Suu. Periarfissagissaarnikuupput aqagu finalernissaminnut B-67-ikkut. Ajoraluartumik minutsit 88 ingerlareermat immaqa oqarsinnaanngorpugut. Nagdlunguaq uani unamminermi ajugaasut kisianni aana Patrick periarfissarsiorpoq kisianni Målmandi. Målimiittorlu. Uppeqqanerani arsarneq ingerlanneqarsinnaannginnami. Taamaalillugu unitsittariaqarpaa. Trænerit imminnut oqalualuoqatigiipput. Saneqqunnerani tusaaviup oqartoq. Suu. 3-0. Arsaattut kisimik imminnut unamminngillat. Suu. Piffissaq tassa naammassiliivippoq. Dommeri ilassutaa kisimi amigaataaginnalissaaq. B-67-ermiut uggornanaalaaqqavaat. Kisianni tassa taamaattarpoq arsarneq timikkut nukittunerit aamma piareersarluarsimanerit taamaalillutik ajugaasarput. Taamaappoq tamarmik. Tusiapput taaka Gabriel Petersen. Tassa minutsit 90 ingerlareerput. 4 minutsit. Sisamat. Iliussutigineqarput, tassa taakkua kisimik utaqqisaaginnalissapput unamminerup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann Nagdlunguaminngaanneersoq. Tassa isumatusaarlutik arsartut Nagdlunguarmiut tigummiinnarlugu målerniarsarivallaaratik. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq eqqoriakannersinnaaviuk? Suulooqqeriaannaavoq tassa aamma. Immikkoortut siullermik takutitsilluarpallaanngikkaluariarluni kisianni aamma immikkoortut aappaanni assut ersarinnerulerpoq målereernermi kingorna. Suulut saamiata tungaanut periarfissarsiorput aana. Salloqittariarlugu ilummut aallarpoq. Qeqqanoorpaalu. Iluatsingajappaa Lars-Erik Reimer. Kisianni målimi uniorlugit. Taarsiinissaq kingulleq Nagdlunguami. Nummer 13 isilerpoq. Lars-Erik Reimer anilluni. Iserlunilu Nukannguaq Petersen. Minutsit marluk ingerlareerput. Dommeri ilassutaannik Aputsiap qummuinnaq Patrick eqqoriarlugu. Anivoq Nagdlunguamullu indkast. Nukannguaq Petersen. Markus Jensen. Nukannguaq misiliigaluarpoq. Aammali målimiittut passaqqillugu. Aamma iluatsinngippat ullormut. Suu. Taamaalilluni malersoqqilluarnerani taava. Nagdlunguaq sisamaraarpoq, oqarsinnaanngorpugullu aqagu nunatsinni Diskobugtiminngaanneersut N-48 Ilulissaninngaanneersut kiisalu G-44 Qeqertarsuarmeersut. Pissartanngorniutivissapput bronzenanniunneq Nuumminngaanneersunit ingerlanneqassasoq. IT-79 aamma B-67 Nuumminngaanneersut. Trinngorniussallutik. Trinngorniussallutik ilumut. Tassa minutsi kingulleq aallartippoq. Carl Peter Stridtip arsaq anisillugu. Kalippa oqartarneratut minutsiunngilarluunniit taassornissaannut. Nagdlunguarmiut tassa piffissaajaataasinnaasut tamaasa atorluarpaat taamaalillugu periarfissinngitsoortillugit akeqqatik. Markus. Nukannguamut. Sanguniarnera. Kusini atorluarlugit, imaluunniit talini atorluarlugit, isiginnaartut nuannarit. Tassa minutsit 94 ingerlareerput, Jens Kleist Østergaardip siggarnissaa kisiat utaqqivarput uuma unamminerup naammassineqarnissaanut. Periarfissaq immaqa kingulleq. Taamaalilluni unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq sisamaraartoq, B-67 isertitaqanngilaq, taamaalilluni aqagu bronzennanniunneq B-67. Nalunaaqutaq ataatsimut unammissavaat IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Kiisalu ajugaanniutivinni nalunaaqutaq pingasunut ingerlanneqartussaq G-44 Qeqertarsuarmeersut kiisalu Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut pissartanngorniutivissapput. Aajuku isertitat takoreeratsigit. Aajuku isertitat takulaassavagut. Marlussoriarluni målmandip passallugu tigunngitsoornera målinik naleqarpoq. Uggornanaalaarpat. Maanna. Immaqa oqarani pingasut. Pissanganaq kinamita arsarluarnerpaat toqqarneqassava. Aaqqissuisuni René Frederiksen. Kisianni utaqqisaalerpoq. Suu. Suna utaqqinerpaa? Illit ilimagaajuk? Aputsiaq. Gabrielsen aamma ajunngivissumik suligami. Suu. Ukua sivisuumik arsartut Nagdlunguami takutitsilluartut assut. Taakku arlarimmassuk ajunngilaq. Suu. Ilaana. Aputsiaq aamma arsarluaqaaq unammilluaqaaq. Taamaalilluta ullumikkut una unammineq malinnaavigisarput Sisimiut arsaattarfianinngaanniit naammassivarput, aqagu nalunaaqutaq ataasinngulernerani aallakaatitsinerput aallartikkumaarparput, bronzennanniunneq siulliullugu kiisalu pissartanngorniutivinneq tulliullugu malinnaavigissagatsigit. Ullumikkut qujanaq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit, 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV pisiinnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV pisiinnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.